Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nowy naród wybrany wyśpiewa radość paschalną i nowym hymnem wysławia Chrystusa Zmartwychwstałego. Gdyż On, jak lew pełen mocy, podeptał smoka otchłani i tych, co w śmierci zasnęli, obudził głosem ożywczym. Gdy piekło klęskę poniosło, musiało zwrócić swą zdobycz, a rzesza już wyzwolonych podąża śladem Jezusa. Zwyciężył oto Zbawiciel, wspaniały Władca Wszechświata. Mieszkańców nieba i ziemi połączył w jednej Ojczyźnie. A my, oddając Mu chwałę, dobrego Króla błagajmy, by nas wprowadził do domu swojego światła i szczęścia. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Dobroć Pana, Boga naszego, niech będzie z nami. Alleluja. Panie, Ty dla nas byłeś ucieczką z pokolenia na pokolenie, zanim narodziły się góry, nim powstał świat i ziemia. Od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem. Obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo 1000 lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy, trwoży nas Twoje oburzenie. Położyłeś przed sobą nasze grzechy, nasze skryte winy w świetle Twojego oblicza. Wszystkie dni nasze mijają w Twoim gniewie. Nasze lata dobiegają końca jak westchnienie. Miarą naszego życia jest lat 70, 80, gdy jesteśmy mocni, a większość z nich to trud i marność, bo szybko mijają, my zaś odlatujemy. Któż może poznać siłę Twego gniewu i kto z niej zdoła moc Twego oburzenia? Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Daj radość w zamian za dni Twego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Niech sługom Twoim ukaże się Twe dzieło, a Twoja chwała nad ich synami. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami. Wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie z nami. Alleluja. Ciemności zamienię dla nich w światło. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Niech sławi Go morze i to, co je napełnia, i wyspy razem z tymi, którzy tam mieszkają. Niech woła pustynia i miasta, osiedla plemienia Kedar, mieszkańcy Sela niech wznoszą okrzyki,
ze szczytów gór niech wołają radośnie. Niech Panu oddają chwałę, Jego cześć niech głoszą na wyspach. Jak mocarz Pan kroczy, jak wojownik pobudza odwagę, rzuca hasło, okrzyk wydaje wojenny, nieprzyjaciół męstwem przeraża. Długo milczałem i powstrzymywałem siebie w spokoju. Teraz jak rodząca zakrzyknę, będę dyszał gniewem, aż tchu mi zabraknie. Wypalę góry i pagórki, sprawię, że wyschnie cała ich zieleń, rzeki w stawy przemienię i osuszę jeziora. Uczynię, że niewidomi pójdą po nieznanej drodze, powiodę ich ścieżkami, których nie znają. W światło zamienię ich ciemności, a miejsca wyboiste w równinę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciemności zamienię dla nich w światło. Alleluja. Cokolwiek podoba się Panu, to czyni. Alleluja. Chwalcie imię Pana, chwalcie Pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry, śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Z krańców ziemi sprowadza chmury, wywołuje deszcz błyskawicami i dobywa wiatr ze swoich komór. Poraził pierworodnych w Egipcie, wśród ludzi i wśród zwierząt. W Tobie, kraju egipski, zdziałał znaki i cuda przeciw Faraonowi i wszystkim jego sługom. Poraził wiele narodów i zgładził potężnych królów, amoryckiego króla Sihona i Oga, króla Baszanu i wszystkich królów kananejskich, a ziemię ich dał w posiadanie Izraela, swego narodu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Cokolwiek podoba się Panu, to czyni. Alleluja. Słowo jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim, a jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Który za nas umarł na krzyżu. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem, pasę moje owce i za nie oddaję swoje życie. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom
okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem dobrym pasterzem, pasę moje owce i za nie oddaję swoje życie. Alleluja. Z ufnością módlmy się do Boga Ojca, któremu Jezus Chrystus przyniósł chwałę przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Boże, Ojcze światłości, Ty opromieniłeś świat blaskiem chwalebnego zmartwychwstania Chrystusa. Rozjaśnij dzisiaj nasze umysły światłem wiary. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty przez zmartwychwstanie swojego Syna otwarłeś ludziom bramę wieczności. Wśród dzisiejszych trudów zachowaj w nas nadzieję wiecznego życia. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty przez swego zmartwychwstałego Syna posłałeś na świat Ducha Świętego. Rozpal nasze serca ogniem swej miłości. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ty wydałeś swojego Syna na śmierć, aby nas wyzwolić. Spraw, aby On był dla nas dzisiaj zbawieniem i odkupieniem. Oświeć nas, Panie, blaskiem swej światłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez uniżenie się Twojego Syna podźwignąłeś upadłą ludzkość. Udziel swoim wiernym duchowej radości i spraw, aby oswobodzeni z niewoli grzechu osiągnęli wieczne szczęście. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.